Ub, mos ab, yog koj los sav, ua cas ntev npaum no koj mam li hu kuv? Es niam ne, niam zoo lawm pob, neb coj mus kho pem niam zoo lawm los tsis zoo cas tsis hnov koj hais ib los rau kuv li no mos ab. Nyob zoo aib, kuv nco nco koj thiab kuv hu tuaj saib koj nyob cas os, hnub no koj ua dab tsi thiab. Ntawm niam ces peb twb mus pem Suav teb los los es mom hais tias nws tso ntshav tas rau los nkaus li nws kuj tsis pab niam es peb ib tug phooj nyob Meskas hais tias muaj ib tug txiv nyob pem ko nws txawj txawj pab no es peb tuaj nrog nws tham tas es yuav li xya txhiab no es koj nrog nws tham os. Mos ab, kuv los nco nco koj thiab os, kuv nyob zoo thiab os. Es yog li ntawd koj kuj muab tus Siv Yis tus xov tooj rau kuv es kuv hu mus nrog Siv Yis tham kiag, nws nyob Meskas teb no ces thiaj paub qhov tseeb es seb peb yuav ua li cas peb thiaj pab tau niam os. Tus hlub, lawv hais tias tus Siv Yis no nyob pem lub teb chaws dawm tuag no hu Alaska no es kuv mam muab nws tus xov tooj koj. Hello, ntawm no yog Siv Yis, me nyuam Hmoob, koj xav tau dab tsi os? Ub, nyob zoo Siv Yis, ntawm no kuv yog director, kuv hu tuaj nrog koj tham txog kuv niam tais na. Au, puas yog tus niam tais uas xa tau 10 txhiab tuaj rau kuv es kom kuv keb nws khub no? Tsis yog Siv Yis, tus no yog tus niam tais Hmoob laus laus nyob tim teb chaws Nplog hu tuaj nrog koj tham txog qhov tias nws muaj muaj mob es nws mus pem Suav teb lawv kho tsis tau hu tuaj rau koj, koj hais tias nws twb mus yuav txog dab teb no na. Au, koj yog lawv tus vauv director uas lawv qhuas qhuas puas yog? Au, me vauv director na, kuv qhia koj, koj niam tais mas yeej yog li lawv hais na. Tam sim no mus txog, twb yuav txog dab teb txog kiag ntawm lub ntug ntawm rooj vag ntag os. Mas yog hais tias koj niam tais nej tsis pab mas koj niam tais tuag zaum no na, as tab laj heev li na. Hais rau koj, es koj vauv yuav tsum pab tiag tiag na. Ub Siv Yis, es koj tus nqi neeb ne, es koj tus nqi neeb koj yuav yuav puas tsawg no Siv Yis? Vauv director, kuv hais rau koj, vim nej yog me nyuam Hmoob na, ces kuv tiag tiag mas yog mab sua mas kuv yuav 10 txhiab os, tiam sis peb yog me nyuam, nej yog me nyuam Hmoob ces kuv ua pheej yig rau nej xwb, 7 nyuag txhiab xwb. Mas ntawm 7 txhiab ntawd mas kuv thiab Ntxawm Qaum Ntuj thiab kuv cov peeb zeej peeb muas peb mas nquas kiag nkoj huab nkoj cua mas peb yuav ua neeb nqis hiav hnyav hnyav na, mas yuav nkag kiag qhov dej saud mas tawm plaws mus rau zaj teb mas nkag nplo mus rau sab ntuj tim ub mas, ub, sab tid mas huab cua los loj ho, tsis tas li sab tid mas hluav taws mas cig liab vog mas as tab laj tiag tiag na. Mas kuv cov nees huab cua los mus rau kuv cov zaj kuv cov xob mas peb yuav mus ib nkoj neeb nkoj yaig mus mas tsis paub tias zoo li cas. Tej thaj neeb no mas tej tsam mus mas xyov Ntxawm Qaum Ntuj wb pom tseem rov qab los na. Mas tej neeb no mas as tab laj heev na, mas tsis yog 7 txhiab cob nkaus rau kuv tes mas kuv cov peeb zeej peeb muas mas yeej tsis muaj ib lub zog yuav mus li na. Hais rau koj director li ntawd os. Ub Siv Yis, as tab laj mus ntawd ntag, es tham tham tab sis tsis tau nug. Siv Yis, es koj nyob lub lav twg, koj nyob qhov twg ntag? Vauv director, koj nug kuv qhia koj, kuv yog Siv Yis nyob ntuj txiag teb tsaus, luag hais tias tsaus ntuj 3 hlis kaj ntug 3 hlis, ho ntawm 3 hlis thiab 6 hlis ntawd kuv tsis paub tseeb thiab os. Tiam sis kuv qhia koj li ntawd es nyob rau ntuj txiag teb tsaus no no dawm tuag no na, ho nyob Meskas teb mas luag Alaska no na. Es yog koj xa nyiaj tuaj na, koj tsum xa ncaj nraim tuaj rau Alaska, ces kuv tus Ntxawm Qaum Ntuj nws mus nqa kiag nyiaj los ces kuv cov peeb zeej peeb muas thiab kuv peb hnav tsis tsho tooj tsis tsho hlau tsis tsho ua luam dej tej ntawd ces peb npaj na, ces peb npaj ces peb yuav ua thaj neeb nqis hiav nkag qhov dej saud os. Es koj maj nrawm nroos tsam koj niam tos tsis tau ces peb mus pab tsis tau koj niam ces npam koj ua ntej na, ces xob yuav muab koj tua ces koj xub tuag ua ntej os, vauv director os. Ub, ua cas txaus ntshai ua luaj li os Siv Yis, yog npaum koj tiag, yog hais tias pab tsis tau kuv niam tais, xob tseem tua kuv thiab zaj tseem nplawm kuv thiab no. Ub, kuv ntshai thiab lauj. Yog li ntawd na, kuv mas kuv tseem tshuav tus niam mob mob ab, ua li lawv ib txhia hais na, cuaj txhab qoob yim txhab loo kuv noj tsis tau txhij ho, tej niam mob ab ntawd los kuv tsis tau nrog pw na. Kuv lam tham poob nyiaj tau 20 tawm txhiab, poob nyiaj 20 tawm txhiab no kuv tsis tau nrog kuv tus niam mob ab pw es kuv tsis tau xav tuag, kuv mam xa nyiaj tuaj. Au, aib director yog koj los? Nyob zoo, koj nrog Siv Yis tham li cas txog niam lawm na? Mos ab, Siv Yis pem kuv mas kuv ntshai ntshai kuv ib ce tshee tag. Siv Yis hais tias yog peb tsis pab niam na, ces tam sim no niam twb mus txog rau ntawm qhov lub rooj ntug uas yuav mus rau dab teb na, ces yog niam dhau plaws tod ces pab tsis tau li lawm. Es thaj neeb ntawd ces Siv Yis tias peb yog me nyuam Hmoob ces Siv Yis muab ua 7,000 xwb no, pheej pheej yig rau peb no, es yuav tau pab niam, yog tias tsis pab niam ces zaj tseem nplawm kuv thiab xob tseem tua kuv thiab no. Ces ub, an tab lais kawg os me mos ab, es kuv tam sim no kuv twb npaj kuv yuav mus muab nyiaj xa mus rau Siv Yis, es kuv xa Siv Yis tas no ces kuv mam hais rau koj paub me mos ab. Ua li ntawd mas Aib director, koj xa nyiaj rau Siv ces nco ntsoov tias koj xa 1,000 dollar rau kuv thiab os, es kuv thiaj tau nyiaj xa yuav khoj hu tuaj koj thiab yuav tshuaj no noj. Koj yeej paub tias peb cov Hmoob Nplog no twb tsis ua liaj ua teb tsis ua dab tsi li, peb nyob noj tos nej xwb na, tos koj xwb director. Yeej tsis muaj ib tsob qaib tsob dos, yeej tsis muaj ib tug qaib tug npua qhov twg li es twb tsis muaj tsis noj es peb cov Hmoob Nplog ces tos nej cov Hmoob Amelikas xa los peb noj xwb na. Es koj twb paub li ntawd ces koj yeej meem xa 1,000 los thiaj txaus kuv noj lub vij lub as thiv no na, ces tag kuv mam qab hu koj dua tus hlub es koj tsis xa maj maj xav tias kuv yuav mus yuav dab tsi noj tshaj plab li lawm, kuv twb tsis muaj tsis noj thiab peb twb tsis muaj tsis noj kiag li hos. Ua li os mos ab, kuv mus xa nyiaj kuv mam nco ntsoov koj es mam xa 1,000 rau koj es koj nyob na, koj tsum ua siab zoo zoo kuv os, koj yeej paub tias kuv khib khib thiab hnub ib tus kws kho mob tias kuv rog rog es kuv lub plawv tsis tshua muaj zog na es kom txhob nyuaj nyuaj siab, yog kuv nyuaj nyuaj siab ces tsam kuv plawv nres no. Es koj txhob ua li ub li no tsam kuv hnov ces kuv plawv nres os me mos ab, nyob zoo koj.